A tu quieras. Es un homenaje a Rafael. El animal confuso. El hombre es un alma atrapada en el cuerpo de un animal confuso. Un animal que grita preguntas a los vientos e intenta atrapar la luna con su lógica para destronarla del cielo. Las vidas de los hombres son suspiros, pálpitos del eterno corazón, pero el hombre intenta domarlos, contando horas, minutos y segundos, ignorando la naturaleza inmóvil del tiempo y lo infinito del universo. El hombre aún así se afana en complejísimos proyectos. Cada ambiguo individuo lleva cerca del pecho una lista razonable de cosas por hacer. ¿Qué hemos hecho? Erigir muros de acero y filosofía que aíslan a los unos de los otros y alejan a todos por igual de la realidad. Inventar la soledad endémica para evitar cualquier contacto espiritual. Nos cegamos con brío, con la ciencia y la cultura, las máscaras más exóticas de nuestro baile de disfraces animal. Lo hicimos todo, lo posible y lo imposible, lo moral y lo execrable, lo traidor y lo impío, hasta lo más noble y sacrosanto, con tal solo de cerrar los ojos y no ver que el mundo no nos pertenece, que somos simples transeúntes, cárceles perecederas para ánimas, animales confusos. Escribiendo nuestros nombres en la arena de la playa, sin tener en cuenta que las mareas subirán inevitablemente, borrando hasta la última huella. ¿Qué soy yo? No he dicho nada. Soy un animal confuso, centinela de mi alma, pero a veces, poseído por la luna llena, mi espíritu libera gemidos hambrientos. En esos fantásticos momentos, soy hermano del lobo, hijo del chacal, miembro menor de la jauría salvaje de los perros que se tumban y duermen a mi lado. Los felinos erizan las espaldas al verme pasar. Por ahora, acato la condena de mi carne, aguardando el venir del sueño decisivo que romperá el hechizo de mi civilización. Entonces, rasgaré mis vestiduras, huiré desnudo por las calles hasta encontrar el bosque. Allí abriré mi pecho con las uñas de mis manos. Liberaré mi alma de esta grosera cárcel magra y celebraré el reencuentro con la luz, con un bestial aullido.